To kardom, neli pini puthot a-video nanglitum along kevang abangke nanglitum aphan eson ahormu prekjak nangpaklang ponji pu. Labangke nelitum non hem pen nang-ola helo, neli tovar ebeng pensi paklang, mane neli video selam ponlonglo. Halabangso video neli nangpaklang ponji abangke lalo. Haladak langroi along, langroi along, langroi alongsi hako pen ingnar kesakang arlong along, anke non pon ta langsun cheplangdet pu. Halaso abangsi neli pini abangke nangpaklang ponji pu. Koson aboron ne neli ta damlong-e penang, lasi me banghini kechini atum aphan arni ponpo. Par abangke halaso dak kodak an kepali aphansi neli bor-i ponpo. Lasi nelitum non hem pen lai bomlo, neli hem pen helopik, haladak a-location ke lake Singnarong mate Arnam Langso pusi purap. Lasi nelitum ke hokpet abangke hem pensi kalalang, lasi banghini vet jo, apu la jil pule jo. Lapen lo. La banghini vet pensi pini abangke arleng karlupo, lasi nanglitum aphan lasi arleng kedam. Gari ta pon dang mati di, gari ta lapu-an abangke lasi. Ekeng pen kane 5 kilometer abangke dokok tahai la, inglong side lo anta lake, mo inglong ke karlu tame neli nangpaklang ponpo. Lasi ko-an ahok ma halabangsi neli pini neli lo, neli page along mate neli profile along pen tame neli ahokpet labangso video nangpaklang ponji pu. Lasi kelang damji pu, haladak harnukpik pu, ingnar akeng bot pu, mane halaso ke longle, pirthe kangduk longle kangduk angko tahai lo. Lang alongsi, lang along aphansi ingnar sakang duk. Tame non pon abangke, mane pirthe kangtang longle kangtang apor tangdetlo po jo. Arlong ta non kili ta sakdundetlo. Lapen ingnar ta sakdundetlo. Lasi halaso ke sakang duk akeng bot abangke pini abangke nangpaklang ponji pu. Lasi nangdangdun-ik bom, neli tovar ebeng pen tame selam pon thui pon, non abangke neli ta kelak lo jo. Ebeng an vang ta. Oh guys, non puthot neli dak inglong an nanglelo jo. Laso la hadak Singnarong le lang ho, laso inglong. Lapu-an atovar ke lahenlo dei ho, lapu-an rong thom rong phli kedam atovar ke lahenlo ho. Jo non arve nangjangsi lo, amatsi anke bang ta cham pali bala le ho, ne jirpo ta choi cham pali bala lo. Lapen pu ladet kalilo, lahai jo la mam do-an kechetong pon, bap do-an chetong pon alang ke nelitum alongsi nangbordetlo jo. Lalo jo. Inglong dei jo ho jo. Oi, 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 mai. Langro, Putuli rong achingkoi rang do. Lalo. Jo. Pamo hala sok hedi. Sok kemen ring ajo abangke neli nangpaklang ponpedetlo inglong asok. Pu pen nelitum kevang ke. Non dang ke pulo ho. Tovar ta cheplat phli jo. Komatlo arleng karlu kelak ngong thi hoi hai lo. Non abangke front pen ke dei ho, back pen jo. Hadak non laso arleng karlu pen kesun. Lote Singnarong lepo. Sitame damlo la. Anke hala neli nangpaklang ponji. Lang. La ingnar akeng bot. Arlong along sakang dut pu laso. Apot nangpaklang ponji abangke. Le, le la ha. Tame. Le unji ne le un-e ne pini ho. Jongsi le un-e te penap ansi nangpaklang pon-ik longpinpo. Oh, lalo guys, jo non ilitum hadak pen vangbom vangbom ama hedi. Non abangke arlum nangkebatlo jo. Dak arlum chelongsi bang rit ke-en jo. Hala bohalo. Lalo. Lahenlo dei, National Highway lo dak ke. National Highway. Sino bola so tovar ke jo. La. Kephul non iphul phelang si kethe lang jo. La no ingphat ha, oh, ingphat, ingphat jo, chis. Idong ta dum apu ma. Ingphat champring. Chis. Ave jo. Pumat chamdun lano jo la arve nangjang pachom pachom he adi. Dak ano ahoi heno pamo nelitum kevang pen. Hu, dak neli te hem pen ladak anke ahoi lo. Ahoi lo pule matha de cholo dan ke arleng kebatlo matha di. Dak bai kesang adim ho. Aphrang ladak ri dan yang ko ke. Bang bahari bahari thepikpik. Bonsitame non abangke rit en, en lamat mam kethe ave jo. Jo, jo, pulo ho nelitum abangke jo laso inglong pen ta parang ho nelitum non vang-etlo. Lasi non abangke non puna tovar sunpo ho. Hala boha lo. Hala puta inglong rit en ma jo ho puta hala boha en klang, klang rim het. Lasi lalo guys, neli non dak angbong sitame angko puthot damthupo, non dak kehir loklo pamo abang karlu lok mati odi. Anke laso kehir ketanglo pu tangte Singna arong abang ke lepo. Lasi alangsun along abang ke adim along an abang kahumri dam abang ke, laso arong par, na laso arong par det an abang si leji. Lalo. Ilitum Karbi Anglong ke nonpu anta tovar keme ke ilitum nonpu anta hako ko tovar ke dong-ik longbom lang jo. Labangso tovar ke iphi ipho din akai duhut pensi ilitum ke dong long. Lapen nonpu anta lason tovar si dong-ik longbom le jo ilitum. Itum Karbi Anglong ke matha dam-et pulo tangte Karbi Anglong pai pe ilitum atok ano dopik la. Lasi ka develop abang ke ilitum non abang ke ingthim lim la. Lasi non lapu arat atum ta chojor cholang mate la ilitum sang hai hai le nangchi-endun pusitame laso anglong do so tovar do vang nangpo ho. Ko-an ne kahelo netum ta non jo thang anghor ave la ichoi ipi ri pak pak pen ajoine ta ko-an ne kelak jo. Bonsitame hat atum abang ke 50 kg abag, 25 kg, 30 kg abag an ansi latum abang ke. Ho ladak middle lang nosto pen lapu Singna arong an mate arnam bangso jenglong an ke chepali nanglo, lake gari pen ta kalilo. Alanglitum nangke nangkanghor lok atovar pen lo. Lasi chematha dam-et lahai chematha damlo putangte ilitum chelang damlo putangte chijinso meme ili akhei atum lapu an akeduk kesung lo. Sitame ilitum nonpu anta laso bangso akesung keboi abangsi ilitum chechak nang-ikbom lang. Lasi atovar abang ke ilitum ba lahai le matha lang damlo putangte ilitum ekdom nangli neli pen sorkar aphan patangte pin pensi selamdet meme bonsitame ilitum ejakong ave. Pu amatsi itum sorkar aphan chot ta nangkoklo, lasi nonpu anta lapu atovar arong arat atum sitame laso atengsi sulibomlo, iphi ipho din akai ahut atovar si dambomlo, lahenlo jo. Kangni soso li ni je po chingkoi rang ni. Lasi kedam phere meme neli ta non mobile odong abang ta abang mehta chingkoi-etlo. Lasi non neli selam pon laplelo jo, haladak ebeng an kele abangsi neli nangsi nangpaklang pon thu-ikpo. Lalo don mardi atum, nelitum non ladak rong nangle kaikai lo, Singna arong pu arong nelitum nangle kaikai lo, lasi lahai abang ke Singna arong ahavar ke-en adim side lo jo, jo non sok arong ding tan tan jo non pathe dappo. Lasi ho lahenlo ho rong abang ke chu lapu ho, dak pen abang ke helo-ik ving na, theklong lok lo tame kedam helo-ik ving na. Lasi achar pen si chardet tame lele rek abang ke lalo. Lasi dak along abang ke, dak along arong, mate Singna arong ahavar side lo lake. Dak chotiki tangho, konane la chuarchi tangho, hala hai hai ahavar abang ke lalo. Lasi ahokpet atovar abang ke lalo jo. Netum mo pen anak kevang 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 sitame netum non anta le gelang jo. Lasi helo-ik ving. Ilitum nane la non son tovar mesen ason putangte ilitum le dapprang tahai mene mena bonsitame inglong atovar netum vang pinang amat nonpu anta lele rek le jo. Non abang mate kesun lok lo, pamo dak neli paklang. Ebeng pen an abang ke nangkesun lok pen abang ke non anta lele lang jo. Lasi chonghong-ik chetha, non alomso pensi nelitum le tahai jo. Ahem ke achar pen thekdetlo, tame le gelang jo. Jo don mardi atum la, lahai abang ke hen up le jo. Netum vangbom vangbom amat lahai abang ke hen up ta dopik jo. Jo hen up apor lo mati jo di jo. Dolang, neli mo pen nangparlap le jo, hen up jo pu anta hen up side le ho. Akeme keme hen up abang ke mane parlap le jo. Don mardi atum, nelitum mo pen puthot vangbom vangbom amat netum ahokpet abang ke non ladak Singna arong pu an abang ke netum nangle-ik le jo, lahenlo jo rong lo jo. La non netum kedam atovar ho. Dak pen la nelitum dampo, anpar abang ke la arleng kehelo putangte hala abang ke hidi lo jo. La hidi along pen le rok lo pulotangte ebeng an netum dampo, anke halahai abang ke rong lo ladak, don ko-an lo phokep therokep dokok tahai, nelitum ta vangverve pu la-an abang ke chinine bonsitame dak ta arong the tan jo. Seta lapu-an nangsun tuklo putangte ilitum kaprek atum an isi ilitum aphan ejap rong ason. Lapu le nangle rok lo putangte ilitum dothu mepik. Jo, la nanglitum ta emek hini pen thek-ik longlo. Lapen neli nanglitum aphan ladak neli along pen video nangpaklang pon ta lake pachovai ta kalilo, ajat ta kalilo, lake ilitum ahokpet a-video si nanglitum aphan neli nangpaklang pon-ik longlo. Laso arong lele aphrang mate hidi lele aphrang along itum labang ke langroi isi pa nanglang jo. Labangso langroi ke non mat ke lang ta la-an thethedetpo. Amatsi alang ta bihek lo jo. Lasi lalo. Laso adelong ta ilitum mathadam-et, lang ta jongsi mathadam-etlo pulo tangte ilitum barekha arve thepik ason tong pote ilitum pu kedam kevang abang kosto chet mate sung chet ason ji. Athe labangso alangroi langthe-o pulo tangte ilitum konat pa atovar si ilitum dampo lake itum chechinine. Lasi non abang ke lang ta bihek apo ilitum ta la rong palele aphrang ke ilitum ta keng chingroi melo jo, lasi ilitum ta keng chingroilo. Jo, dak pen abang ke ilitum kachepang-e pon me, ter jong hele ter sitame ilitum chepang-e pon me pu alangroi lo chi. Dak ilitum mane ilitum kachepangthir pon nangji alangroi puson si mandetlo jo. Pu pen ta, pu pen pu rong pen ta vanglo pu tangte angko pu puthot pu tovar si chedam thuji po pu na lang nokso dam atovar ason ho. Lasi non laso alangroi pen ilitum non kedamlo jo. Laso alangroi pen dampo. Anpar abang ke lake hidi lo ho, dak si na rong asor ahidi lo. Jo. Sok ta abang ke dak dom ke arlu lap amatsi ilitum sok ta, asok achong kethe pen bap ave ladak. Kheti bati choklem atum tame alanglitum mane chelangpik lapen alanglitum chepadukpik lapu arong ajaga atum. Sitame ilitum hala dak pen pamo pen kevang pen langdam pulo tangte ilitum ning oi meme lapu alangroi anat, lapu arong anat arat atum keduk kesung pu asonsi ilitum mandetlo. Lapen pum chethap thotlo pulo tangte ilitum lapu-an kedo me ajaga asonsi mandet, ilitum ladak inglong do sitame asap sap ave. Inglong abangsi komren do sitame la hem kedo ajo-an abang ke ilitum aklam asonsi puri lokle jo. Jo. Lasi lapulo, hala dak pen rong kephu kecheng jo. Dak rong kephu kecheng do. Dak hem don don ni dopong ke rongsopi keho pan, laso arong abang ke thepik sitame hem kekim abang ke chehelo vingvang amatsi arong ra bihek mate adon kom-up asonsi ilitum theklong. Lasi ladak arong amen ke Singna arong pulo lake. Lasi neli hadak an abangsi angko puthot nangpaklang ponpo. La don marli atum, neli non ladak Singna arong an nangle-iklo lapen dak neli arong arlo si nanglut-iklo jo. Jo, lapu henlo jo. Henlo jo. Dalo, neli non dak Singna arong pen o pen kepaleji, paleji pu adim an abang ke neli nangle-iklo, non abang ke nelitum hala dak ansi palepo. Dak rong arlo sitame nelitum vang-iklo mati adi. Dak pen ko-an helo lang ne labang ke ne bang netum aphan netum charni ponsi netum dam-ik nangkok ko. Jo, lahai ke dak Singna arong pulo dak ke, dak ke Singna arong ke dak pu damlo. Dak an nanglut chok an abang, dak an abang duthu mepik bos tame. Pamo pen kevang ateng pulo tangte kaisi kevangve pu ansi ilitum lam simi tangkoi meme bos tame, pu an nanglut chok an abang ke ilitum dak dam bahari apirthe. Lapen dak ta kaprek atomon do. Lasi non neli dak arong an nangpale-iklo, nelitum hala dak kedam aphansi nelitum chesik-po, dak a-video nang nanglang thui jo. Jo, lake lapu arong arlo nanglut chok an ho, dak Singna arong jo. Arong nanglut chok pen dak nelitum dak neli jirpo hem dam pulo. Neli jirpo hem kahumri dampo. Lapen hala langso nong anai pajadun aphan kacharni dampo. Lasi non pu an arlo nanglut choklo arong arlo an. O, kardom don marli atum, neli non neli ladak Singna arong lapen Arnam Langso, laso kachekak langroi along an abangsi neli nanglelo. Neli patumi pen nangkethan pon, mate halaso video nangtum aphan nangthan pon do. Neli haladak arlong ingnar mate pirthe angdo angko ahut arlong longle ta, arlong aphan ta longle ateng saklut arahut pu. Halaso apot nelitum kelang dam kahumri dam pusi non nelitum hem pen vang, non nelitum dak Singna arong an nangle-iklo. Anpar abang ke lake Singna arong pen Arnam Langso, laso kachekak alangroi, laso alangroi amen ke lake Phonglangso pulo. Lasi jo, non ta tovitom arve sap sap jang pahai pahai ta la-an lang kethe do. Isi pen matha damlo pulo tangte ilitum lapu na arat atum abang ke kesung kethe tan khang ya. Non abang ke la-an lang the-ilo pulo. Jongsi lang kethe ahut arve the tan ahutlo pulo tangte ilitum laso alangroi ke, alangroi ke thetanpo par un-e remji pusi neli ahin pen kamatha dam do. Lasi isi pen chelang damlo pulo tangte ilitum hi jinso meme lapuson dokokji jo. Non ilitum aphan ta la ikeng lapu-an la, la-an arve thethe ahut tame la-an alangli rok jo. Lasi lalo, lapu abang ke Lemtem Singna arong lo, dak ke laso alangroi ke kachekaklo pule pude asok lo, lapen lapu-an abang ke Ingti arong kedam atovar lo, lasi non nelitum laso alangroi hat-etlo jo. Lasi ka latum abang ke non Ilitum nini nithom batai si hini pen kachela chotpo atovar kalilo lake. Aphi phu akai ahut pen rong chukim chorang pen kachela atovar ahut pen de long kave ke non pu-an. Lahelo don marli atum, neli back camera pen nangpaklang lo, dak ke aber lo jo, lahai pen jo ho pani harupi ho. Lahai ano jo. Jo, lapu heno jo. Labang ke abi lo, ladak ke harupi, dak ke Arje Phongrong anta sute dak. Lapen jo ho labang ke, jo. Umas ho lapu pen atui lo jo, ho lapu ta langmepik an jo. Lasi ilitum ladak ta isi pu dam pulo tangte garden mate la, langsun hadi. Laso adim le ilitum sport le jongsi selam pulo tangte ilitum me parjing bu neli pen matha ra mateng tangte athe dak ta lang bi ta bhari do jo. Lapen ho lapu pen jo lang kethe sosoli. Ke dak ta place ta bhari bhari do jo. Lalo. Jo lapu-an adulang ho neli zoom sa niklo jo, tame zoom pen neli an klang-ik goi dale jo. Jo. Abotol bang na pini arve kejang jo, abotol ason se hak lasi amat neli la-an ke nangpaklang pon o un-e dale jo. Lapen dak non nelitum kedo abang ke dak ke inglong kangchon ason ho arong kangtui along le jo. Jo pu-an ho. Jo pu pen ho pen nangpaklang pon-iklo jo.